къватӀив вахъун вуго чи хӀебдасан хьаргабиве жиндирго къваригӀелалъ. Гьесул сапар рухсаби рукӀунаро, щайгурелъул хӀебдасан хьаргабиве манзил гӀураб гьечӀелъул, щвана хьаргабиве, хьаргаби къваригӀелги тӀубачӀого, чи инзе кколев ватана къваригӀел тӀубазелъун Буйнакскиялде. Гьанже Буйнакскиялдеги хьаргабиса сапар гӀураб гьечӀо, жеги асул сапар букӀунаро. Гьанже тӀаде бачӀунеб масъала буго, кӀиябго данде къани сапар гӀолеб бугелъулха, цин хӀебдасан хьаргабиве, хадуб хьаргабиса Буйнакскиялде, гьеб мехалъ бегьуларищин абун, гьеб мехалъги бегьуларо. Щайгурелъул кӀиябго жо данде къазе бегьуларо, цин асул сапар, асул къасд букӀана хӀебдаса хьаргабиве щвезе, гъуба къваригӀел тӀубачӀолъиялъ инзе ккана жеги цевехун, кӀиябго данде къазе бегьуларо, кӀиябго батӀи-батӀияб сапар ккола асул. Цинги цо сапаралъ букӀине ккола асул гьеб манзил. Гьанже къваригӀел тӀубана Буйнакскиялда, тӀадвуссун вуго хӀебдаве, гьале гьанже букӀуна асул сапар. Щайгурелъул асул ният, асул къасд буго Буйнакскиялдасан хӀебде вачӀинзе. Гьеб масъалада борцун бичӀчӀизе бегьула нилъеца цебехун рехсе гьабураб масъала. Яги букӀуна цоги масъала. Мисалалъе, жив рокъов вахана къватӀисан сапаралъ чи. КъватӀив вахараб мехалъ, гъоб халатаб сапаралъул манзил гӀечӀого, асда ракӀалда кколеб буго цо нухда ругел жидер гӀагарлъи батананиги, яги гьудул-гьалмагълъи батаниги гьезухъ рещтӀизе тӀубараб ункъо сордо-къоялъ. Гьелдасан дагь гьечӀелъ. Гьасул сапар букӀунаро, кигӀан рикӀкӀад жив унев ватананиги. Гьанже жеги хадуги асда ракӀалде ккана, гьагъадинго ана 50, 60, 70 километраялъ. Жеги ракӀалда ккана цо пуланаб бакӀалда лъабго, ункъо, щуго яги тӀадехун щуго-анлъго къоялъ чӀезе. Гьеб мехалъги асул сапар букӀунаро, жив тӀубараб дуниял сверулев ватананигицин, гьав чиясул сапар букӀунаро. Щайгурелъул гьасул чӀун ун, чӀун ун вукӀунев вуго гьав, амма гурого, мисалалъе, гъодин чӀараб бакӀалда ункъо тӀубараб суткаха, ункъо тӀубараб сутка абула гъове щвараб къоги рикӀкӀунаро, гъосан къватӀив вахъунеб къоги рикӀкӀунаро, круглый ункъо сутка цо бакӀалда базе ракӀалда бугонин бугеб хӀукму ккола гьеб. Базе ракӀалда гьечӀони, гьеб мехалъни асул сапар букӀуна. Цоги букӀуна масъала. Мисалалъе, сапаралде къватӀив вахунев чиясул жинда ракӀалда бугеб бакӀалде букӀуна кӀиго батӀияб нух. Цояб букӀуна сапаралъул манзил гӀолеб, цоги букӀуна сапаралъул манзил гӀолареб. Гьанже доб сапаралъул манзил гӀолеб бакӀалдаса унев вуго гьав, жиндир кинаб мурад батананиги. Яги, мисалалъе, гъобаса нух буго лъикӀаб, асфальт тӀураб нух буго. Яги, мисалалъе, гӀазул цӀер букӀунареб лъикӀаб нух буго гъоб, гьеб мурад буго асул гъобаса иналъул. Яги гъосан унаго асие нухда букӀунеб буго цо зиярат гьабизе бакӀ. Яги нухда букӀунеб буго асул гьудул-гьалмагълъиялъул рукъзал, гьудул-гьалмагълъи. Ай кинаб батананиги мурад буго асул халатаб нухдасан иналъул. Гьеб мехалъ асие как къокъ гьабизе ва хутӀаралги сапаралъул рухсаби хӀалтӀизаризе бегьула. Амма гурого, гӀицӀаб, цинги жиндие как къокъ гьабизе данде босизе букӀине гӀололъун, гьаб къокъаб нухги тун, доб халатаб нухдасан унего гӀицӀаб гьелъие гӀоло данде босизе къокъ гьабизе букӀине гӀоло, гьеб мехалъни гьес как данде босизеги къокъ гьабизеги бегьуларо.